Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, añárar Rohingyar noujuwan ókkol, maa boináin ókkol, education ókkol, beggúnoré mottorúttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi alhamdulillah, alhamdulillah, beca beci añárar Rohingyar, mozlum Rohingyar noujuwan ókkol, báiyain ókkol, Rohingyalla gorí mocuwara der. Rohingyattu azadi loibolla, Rohingya ókkole azadi loibolla gorí Arkanottu mocuwara ókkol beca beci der. Beggúnoré Allar cúkuriya. Baade onorá báiyain ókkol, midiya báiyain ókkol, gurúfor báiyain ókkol, ektivist báiyain ókkol, alem ulama báiyain ókkol, noujuwan báiyain ókkol, self defense goríya noujuwan ókkol, beggúnoré dilor bútotti beca beci cúkuriya gorír. Toi onorá miyonttu kissú mocuwara dibolla gorí házir óiyi, pablik anni loiyóre. Onorá báiyain ókkole fúnibo gorí acá gorír. Aijja 19 Agost, Agost mac ibá Tammaingor modé sailé beca beci Agost macor modé dec ókkol ducmonottú azadi loiyé dé dino asé. Ar beca beci dec ókkol Agost mac ibár modé luksan óiye dé yó beca beci asé. Onorá beggún hoói faro. Tóile alhamdulillah, Arkanor bútottu añárar Amir sáb, self defensor murubbi sáb, Allar oliye Agost 14 mazé, Agost macor 14 tarikká Arkanor bútottu ducmonor mukabela gorí azadi loibolla gorí fura duniyar miyonttu aiyóre cóhol dahái duniyar miyonttu declare goijjé, onorá añára beggúne dekkí. Toi yíanor uore kissú mocuwara dito saidde, yían o Agost mac, ziyán de asé Afganistane azadi loiyé, yían o Agost mac, ki nam bore hoó, endila India, Pakistan, beca beci dec ókkol endila Agost macor 14 tarik, 15 tarik ot azadi loiyé dé yían hoói faro. Yían o Agost mac, Agost mac 9 tarikor mazé Japanor mazé, Hiroshimar mazé etem bom maijjé dé, ei Agost mac yían. Yían o Agost mac, añárar Bangladecor mazé 15 Agostor mazé Cék Mujibore gura 17 zon tarár femilire duniyattú fúrai félaiye dé, endila Agost mac. Yían o Agost mac, 5 tarik Agost, Hasinare decór bútottu fura zonogon pablik niliyóre ki nam bore hoó, decóre fana gorí félaidde, decóre, Bangladecóre luksan gorédde, e Hasina bi ibáre decóttu niyalai diyé dé, héndila ekkán mac yían. Toh mor murubbi ókkol, Rohingya báiyain ókkol, Zibá Arkanor bútottu State Defense-or murubbi sáf asé, amir sáf asé, tañíye Arkanoré azazi goríbolla gorí, Arkanottú ducmon ókkolóttu Ruáingar azazi loibolla gorí, 14 taríkor mazé zibá declare goijjé, ibár uore nozor rakíyore, demak rakíyore, añárar murubbi ókkolóttu, alem ulama ókkolóttu becá-becí yíanor uore sinta báfana gorá foribó. Hon hotá uán hoilé, Arkanor bútottu Ruáinga koumor mujahédor murubbi Allar oliye 10,000 Ruáingar nojuwan maijjé, Ruáinga koumor azazi loibolla. Hó házar? 10,000. To amir sáfor gagar taweng noó to. Fura Ruáinga decór bútore adde decór baáre asé dé beggúnottú taweng foijjé to yían. 10,000 nojuwan dibolla. Tóile 10,000 nojuwan ibá dibolla buli hondila goríyore minnot gorá foribó. Hondila goríyore de asé ettefak adde ettehad ówa foribó. Hondila gorí decór bútore adde decór baáre komiti banaiyore, kolekcon goríyore, Ruáinga koumor de asé hók loibolla buli, azazi loibolla buli, ki nam buli, ham yíanoré de asé 10,000 fuainóre milaiyore Arkanor bútore foóñsai dibolla buli. Yían becá-becí zururot óiye, mor murubbi ókkol, mor nojuwan ókkol, alem ókkol, elómdar ókkol, ki nam buli, maa boináin ókkol. Yían Ruáinga koumor akéri fásala. Yían Ruáinga koumor akéri mouka. Tóile State Defense-or murubbiye 10,000 nojuwan Ruáinga fuain maijjé dé yíanor mazé ki decór azazi loibó dé, náki azazi noloibó dé? Náki fuain 10,000 loiyóre iín de asé ki nam buli hoó, sete bede roibó dé? Yíanor uore sual zodi foida óde óile, aññí uggúa pablik anni loiyóre aññí mocora dito saidde mor murubbi ókkol, báiyain ókkol. Aziya 9 Októbor 2016 lóti Arkanor bútottu Allar oliye ze duggún hotá hoiyé, ze duggún muke statement diyé, ze duggún tokoril ókkol goijjé, eçé bútore no de honnán asé, eçé bútore híbaye hoiyé de hotár bútore ekkán hono golot hotá hoiyé de héndilla wakiya asé né? Zedún hoiyé, edún onorá añárattú beggún faiyí báiyain. Aijja hé amir sábe Arkanor bútore 10,000 Ruáingar nojuwan saádde yíanolla decór bútore, decór baáre zeduggún añárar murubbi ókkol asó, alem ulama ókkol asó, elómdar ókkol asó, beggúne fúfong goríyore, yíanor uore uggúa yuniti banaiyóre, yíanor uore uggúa komiti banaiyóre, beggúne solla mocára goríyore, ek tebilot aiyóre, e 10,000 nojuwan fuain, hom báilor fuain, ho bosóijja fuain, lamba hoddúr, barí hoddúr, fatári hoddúr, endila fuain toiyar goríyore, State Defense-or murubbir hañsé foóñsai dibolla buli uggúa komiti becá-becí zurulot óiye holla Ruáinga koumottú. Añára to pablik hísabe hoóidde báiyain, añára hono mikká zimmadar no. Añárar boic fori giyói. Akérir mazé añárar háyat moutor hono biccác nai fán ói giyói. Tin issáttu dui issá giyói, ar ek issá asé de, hotókkonor mazé añára zaiyum, hono biccác nai. Yían Allar átor fásala. Tóile aijja bicí deri óiye, Ruáinga koumor murubbi ókkolor fisé fisé 1980 dulóti Añára así de étolla bóli, iínoré zana asé de étolla bóli, iínoré buzí fari de étolla bóli, aziya akéri moza aiyóre mor murubbi ókkol, báiyain ókkol, e mesej cán diya giyé de. Pablik hísafe didde, amol gorón edde no gorón, yián onorá loi muthi goré. Ó mor murubbi ókkol, báiyain ókkol, aijja Rohingya koum naf doriyar mazé siín masor holla báce fán bácer. Zonoza foráiya nái Rohingya koumoré. Mora tuloiya nái Rohingya koumoré. Aijja endilla hálotor uore, zendilla ektelaf ókkol soler, zendilla de asé ki nam buli hoó, ezzonoré ezzon lorar. Endilla gorí gorí óre añárar koum aijja 1942 or lóti endilla naittefak or táki fura Arkan decán onorá de asé ducmonoré gosái di félaillo. Ar ekka Allar waste akéri cótor mazé 99 percent furai giyói. 1 percent ziín 10,000 fuain sar, yiánor uore beggún ettefak edde ettehad óiyoré, ki nam buli, uggúa komiti banaiyóre, decór bútore, decór baáre, Arkan decóre basai loó na bazi ókkol, Rohingyare basai loó na bazi ókkol, ektelaf ar hotodin goríba? Ektelaf ar furai félo na, tanatani furai félo na. Ó mor murubbi ókkol, báiyain ókkol, Allaye Rohingya koumoré incállah kucíc goillé, minnot goillé kamiyab no gorí ki táibo né? Kamiyab no gorí ki táibo né? Añárar bútore naittefaki óiye de yián, ektelaf óiye de yián, iín ekkána gorí onorá azabi lo. Azi alhamdulillah, onorá só, jiran decór mazé dui sair cót fuainne zan diyóre aijja azadi loi félaillo, alhamdulillah. Ei Hasina bire decóttun lorai diyé, íbar manúic ókkol zere zere asé, eçe lorai lorai marer, lorai lorai dórer. Sur ókkol, dhaháit ókkol, onorá beggún dehór. Ar ondilla fuain diya foribó, ziyán State Defense-or murubbi sábe hoiyé, cína lagai dibó de fuain diya foribó. Fil lagai dibó de fuain no. Endilla onorá komiti uggúa zoldittú zoldi toiyar goríyoré, zoldittú zoldi, incállah, onorá age giyói de thaimot ei Hasina bir hókumotolla ki nam buli kiccú gorí no faro. Ehón to Allah dile zonogonor hókumot aiccé, dimokrasi hókumot aiccé. Bangladecóttu sosialis hókumot giyói, 15 bosór de asé ki nam buli hoó, Bangladecór 16 kuthi maincóre sukór faní fila faiyé de. Ei Hasina, ibá to decóttu niyoli dáigoi hoódde yián onorá añára sosial midiyar mazé, hóboror mazé fúnir. Ehón aiccé de hókumot ibá loi de mocora goríyoré, onorá de asé uggúa, ki nam buli hoó, héndilla uggúa komiti banaiyóre, Rohingyar 10,000 nojuwan fuainoré de asé, ki nam buli hoó, murubbiye Arkanor bútottun maiggé de yiánor uore beggúne miliyóre solla mocora gorí, hotábattára Arkan loi hoóiyoré, héndilla ham yiánoré de asé furon gorí zaibou buli. Aññí bála nái, ó bái. Ó bái, yián aññí bála nái. Kiyólla bála nái de buli hoité gile, koumor zulum, koumoré de asé Moge hoddúr foñtor mazé loi giyói de, endilla gorí koumoré de asé dhái de, dhái de, hudún pablik guragari masum baiccá ókkol bum mari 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 féledde. Tamam duniyaittú honó uggúa lal batti no dahár, héngiri pablik mari féledde. Báiyain, añára aijjó ki saái roiyí? Dua goillé Allaye dua kobul no goríbou. Kiyólla no goríbou de hoó na sai. Allaye de asé hoó ekbar icára diyé, e koum ókkol tuáñra mozbut ó, tuáñra strong ó, tuáñra hátiyar dóro. Hoó ekbar Allah taalaye de asé icára diyé. 78, 1942-ot, 91, 92, 2016, 17 mazé Allah taala de asé icára diyé de, tuáñra uggúa zomat mostokil beggún estefak óiyoré de asé tuáñra uggúa strong de asé, powerful zomat ói zagói hátiyar loiyoré. Híin Allah taala de asé bout endilla icára ókkol diyé. Añárar koum de asé icára, Allar icárare no buzí. Ehón de asé añára ki gorí buli hoité gile, goru uggúa zor goré biccór mazé ba eri dile óde kera hade. Golar mazé doriyó asé. Ehón mazé zor goré bóli iíno deke te goru íba eda óde kera ha. Yó añárar koume de asé. Edin buzí bade, edin dekí bade, óde de asé añára mal sombotti, don sombotti buli hoi de asé, Mogor sáñt diyóre de asé, Mogor ata, Mogor de asé, dalali gorír, samisai gorír. Ar de asé foisá ola ókkolor foisáre sibi diyé, eéngorí difá ibá inde guzorle de tuáñra strong ó, tuáñra de asé hátiyar lo, tuáñra de asé don doulot iín basai rakí no faribá, mal sombotti iín basai rakí no faribá, zan basai rakí no faribá. Tuáñra de asé foisáre hóssa goró, sibi no dóijjo. Tuáñra de asé hátiyar kino, tuáñra de asé zon foti foti, gór foti, góre góre hátiyar ó, hátiyar loiyóre de asé tuáñra difá goríbolla toiyar ó. Házar házar buzonor maincé de asé icára diyé. Iín koume báiye no fúne, no fúnonor zoriya hodin hodin don sombotti, hodin hodin cúna ókkol, ehón mazé cúnar duanor cúna, cúna ali cúna ókkol, ehón mazé fore hái felaiyé, nizor koumor zorurotor mazé no laga. Foisá ola don sombotti nizor mokbar maiye de asé fura di felar, mokbar maiye de asé gari bori bori, terak bori bori loi zargói. Ehón mazé koumor zorurotor mazé no laga. Yar baade de asé koumore eéngorí mari fele de, tor de asé tará húc no ó, mal sombotti sibi dóri de asé táikke. Yar mazé doiya mal sombotti Moge dhahati gorí loi zaibou de iín dekí baade udda. Mal sombotti iín foisá horí ten don cúna ógare honnót diya foribóu de, honnór mazé loi zaiyóre hára foribóu de. Yián de asé noiyane ehón mazé keliyar babe sóge dekí baade udda tuáñr tará de asé yián mazé loi zai no degói. Dinolla, koumolla hóssa no goré. Ehón mazé de asé, inde asé hók zaga mazé de hóssa no goré. Hók hamot zettót hóssa no goré, Mog hamor mazé giyói, Moge hái felir, Moge loi zargói báiyain. Iín bicí koumor de asé dhoóñr dhoóñr ekkán gollot. Koumor musai gorí, koumor de asé samisai gorí, koumor de asé tabbiyai gorí, koumor de asé ezzon ezzonor loi de asé, ehón mazé háram hásorot gorá gorí. Iín zettót mazé asé añárar bútore aigiyé goi. Etolla báiyain, añárar duwa yó Allah taala kobul no goríbou. Añárar de asé kuffar ókkole zinti fainti maribóu. Ya hodún fot bóri felaiyé, láffogon sekká mazé. Ar hodún yar age de asé házar 2000 Sindongor mural loi zai uáicca tiráicca bañdí eri mari felaiyé. Ar Busidongor ehón Nakkaindongor dhálat, ar uggúa hon dhálar mazé de asé, dhái dhái golai eri de asé, zor gorá didi mari hótom gorí felaiyé, hótom gorí felaiyé. Yar baade de asé aró hodún de asé, ar zagar mazé bañdí eri mari felaiyé, uáicca tiráicca. Ya hodún de asé, ore láffogon sekká mazé fot bóri ze honó hána nái, faní nái. Ehón mazé zor faní hái hái dhariya ói biyaram ói mori zargói. Yar baade hodún gura gari masum baiccá dáibolla, doriyar soror mazé dáibolla bóli ekka zoma óiye de, eçe de asé bom mari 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 feler. Bom mari mari, dron loi loi bom mari mari de asé pablik gura gari masum baiccá mari feler. Ó báiyain, añára Rohingya koumottú ar duniyai uore tákiyóre zan basaiyóre kiyólla? Añárattú zan di felon no aiccé né? Añára iín edin añárar koum maa boin mari feler, añárar don sombotti hári loi feler, añárar zaga zobin hári loi feler, añárar de asé miras, añárar zobin, añárar hók hári loi feler faltu Moge, badamma Mog ókkole. Toóu de asé añárattú buzóno no óiyer, añára de asé ziyót mazé foisá diya forer, ziyót mazé hóssa gorá forer, yían mazé no gorí, sibi dóri, ehón mazé Mogoré hábailam, zalemoré hábailam, Mogoré hábailam, sutka sanda ókkoloré hábailam, Bangladecór APBn fulicoré hábailam, sunar bissá bissá suna ókkol. Tóu báiyain, añárar dua keéngorí Allah kobul goríbou? Añára hók ham man nogorí de asé Mog ham gorí gorí táki, étolla de asé Moge añárar uore de asé bom marer. Tóu yián hoitó mone hoór báiyain, étolla hoódde sintaye ferecaniye de asé añárar aram nái, bála nái. Toi onorá de asé Allah taala bála raibálla, aramor sáñte rakíbálla bóli dua gorír. Onorá yó de añálla dua goríba bóli acá gorír. Toi añárar koumor bába sinta uçíle báiyain, aram no táki, gom no táki, demak cót ói zagói. Añárar keén bafdadin, añárar hók, añárar zobin, añárar doulot Arkan keéne faltu. Ehón Mog ókkole lofélai failló, lofélar. Eé? Añárar bútore endilla endilla zalem ókkol, añárar bútore koumore de asé forók gorí gorí difai goittó no de, añárar de asé koumore de asé fáthafáthi gorí raikké, hodún zalemor cúoror zonom ókkole báiyain. Añára zodi foóila loi zodi añára ettefak óire zodi añárar difai bái endilla uggúa strong banaitam, Moge aijja añárar koumore de asé bom mari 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 no faittó. Aijja de asé añárar koumor don doulot ókkol engiri giyói, ehónor mazé de asé nilamot no zaitó, nilam gorí loi félai no faittó. Ehónor mazé de asé añára etolla añára de asé beggín gollot gorí félaiyi, añárar koumor etolla de asé añárar koumor tíaibólla zaga no far, añárar koum de asé. Ehónor mazé uaicca tiroicca foñte gañçe mori zagói forer, doriyat dhubi mori zagói forer. Ar nizor koume nizore de asé keén but bori bori, dhahati gorí baade but dhufai di mari féler. Hodún maa boin mari félaiye báiyain. Añárar koumor uore Allar rahámot aibó fán lager né? No aibó. Te dua goillé Allah ye dua goillé kobul no goríbo báiyain. E sinta ye mori zargói diyóre báiyain, onora buzí faijjó bóli acá gorír. Illi gó lamba ói zargói bálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.